Pek te az. Lâkin olar olmaq kerek. Çünki köresiñiz, o adamlarğa ruh bere, alarnıñ, olarnıñ göñlüni kötere. O, adamlarğa yaşamağa yardım ete ve yardım etmek kerek. Onıñ içün böyle aqşamlar ne qadar çoq olsa, o qadar yahşı. Menimce, yeterli degil, çünki ne qadar olsa da, ep azdır. Çoq olsa, bizim em medeniy seviyemiz köterilecek, em asılında medeniy seviyemiz köterilse, bizim başqa saalarda bizim bilgimiz de daa büyük olur. Zaten men aytmam, olar yoq ve belkim de, işte, farqlı isteklerge farqlı bir neler bar, taminlene. Belkim çoqca olsa daa yahşı olur edi. Çoq olsa da, ep bir yeterli tügül. Daa çoqsa olsa pek yahşı olurdı. Ya думаю, что недостаточно. Ну, мало таких мероприятий, которые проводятся. Если даже подобные мероприятия организовывают, то вопрос касаемо финансов, понимаете? То есть билеты там, ну, 1800, 2000. И молодежь думает, зачем я потрачу 2000 на билет, если я могу на какую-нибудь вечеринку сходить. Ну, немало, но я думаю, надо чаще проводить такие мероприятия. Men bilem, yeterli. Мало, колоссально не хватает. Menimce, yeterli degil. Aslında qırımtatar medeniyeti bazı bir saalarda çoq az inkişaf ete. Amma, şükür Allağa, teatromız bar, gazetelerimiz bar, mecmualarımız bar. Allağa şükür, inkişaf ete.